Ya, tipologi orang Islam memahami ibadah salat adalah ada umat Islam yang tidak mangarajokan salat. Ikolah nan ka manolong awak, ibu-ibu. Ketika awak baliak ka Allah, tidak ada yang bisa bantu awak kecuali diri kito surang. Sakali ngaji ambo ka Pulau Punjuang bulan Ramadan. Punjuang jauah ngaji. Jadi, dek ngaji jauah, ibu-ibu, ngaji ambo. Dek lah panjang ngaji ambo dari kini. Ambo tanyo ka amak-amak, karena pembahasannya waktu itu cinta kasih manusia. Ambo tanyo kalian ka amak-amak, di amak-amak, andaikan awak lah tuo, anak lah sukses, tingga awak di rumah baduo. Lalu ternyata jam 2 malam kecek, maningga suami awak. Jam 2 malam maningga suami. Ari ujan-ujan aluih lo kan. Lampu mati lo kan. Suami maningga jam 2. Talok ndak di amak-amak kecek ambo? Ndak manyampaian ka sia-sia doh. Kawan ni suami laki bisuak subuah, cek ambo. Ah, jawaban ibu-ibu situ. Ndak talok doh, Ustaz. Tadi ko mugarik tadi sayang sangaik ka suami ko, ka lalok bapapah kan. Tapi lah mati nyo. Ndak talok lai doh kan. Lah mati nyo jam 2, ari ujan aluih lo kan. Lampu mati. Nah, lah manggarik takuik masalah. Ni kecek apak-apak sayang bini ka awak, dek awak sadang kuaik menyo ko. Ya, Pak, ya, sadang ado menyo ko. Sadang lai barado. Kalau indak, lah cungko kuciang balang, apa, bakuruk sewaknyo ko kan. Ya, alah lalok diabu, diusianyo jo baru kan. Lalok ka lalok jo karajonyo. Carilah sinan maco kainyo. Pindah urang tuo siko ma ado urang elok sadolah. Ambo tanyoan kaduo, an takana di amak-amak, kok kajadian mode itu? Jawabnyo duo sajonyo. Partamo, jo sia ambo ditinggakan. Ha, padusinyo kalua kan. Nan kaduo, di ma nyo ka dikubuakan. Ndak sempat takana dinyo doh, tingga apak gaduah ari lai di rumah kan. Tapi nan takana dinyo tanah sabingkah nama, nan untuak apak kan. Ha. Sudah tu ambo tanyo ka apak-apak, kecek ambo ko lai bagak apak-apak, ambo tanyo kasus yang sama kan. Andaikan maningga suami awak jam 2 malam, lampu mati, ari ujan, ujan aluih lo, rumah awak di rumpun batuang lo kan. Ha, kan banyak penderitaan tu. Ha. Maningga bini jam 2 malam. Lai talok di apak-apak, maaf, tidua jo bini laki bisuak subuah kecek ambo kan. Bini mati ko kan. Awak tidua, kalau talok bakaruah, santiang apak-apak tu nyo. Manggeleng sadolah. Tu tanyo kaduo, andaikan kejadian seperti itu, an takana di apak-apaknyo. Ciek se jawabannyo nyo. Sia lah ka ganti apak paja ko. Sia ka ganti amak paja lah ko. Tapi kaduonyo tu samo maknanyo. Hilang sayang urang ka awak, kalau awak ndak jadi urang. Nah, habis sayang urang ka awak kan. Singang tu nyo tu apak-apak. Maka Allah sudah imotkan bahwa nan ado di awak kini, bahwa awak baliak ka Allah surang-surang. "Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah." Kalian lahia surang-surang, baliak lo ka ambo surang-surang baliak. Kan kalau lai bana kini kan ado urang pernah danga di Pasaman tu, ibu-ibu, ado kamba limo kan. Di anaknyo langsuang kamba limo. Di kalau padusi lahia anaknyo kamba limo, kan kalua ciek-ciek kan, iyo kan? Balah paruiknyo, ambiak ciek-ciek kan. Kan ndak balah paruiknyo tunggik, amiang kan ndak model tu. Tunggik ambiak. Ha, balah paruiknyo, tunggik kan. Ndak kan? Pasti ciek-ciek bambiak. Ha, kan. Ha, kan limo kan? Kok limo bana? Kan tatap surang-surang lah, iyo namonyo tu lahia ka dunia surang-surang kan. Apalagi lahia awak ndak ada kamba. Ya kan? Kok kamba limo bana awak nan tetap lahianyo partamo surang-surang. Allah sebutkan, "Baliak ka Ambo bisuak surang-surang baliak." Ada komentar Allah, "Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum." Sado nan ado dapek di engkau di dunia nangko, tingga untuak urang iduik kan. Tingga untuak urang di balakang kamu. Abih sudah sayang urang ka awak. Kutiko tanah masih tasirah, masih ado aia mato urang. Tapi kalau lah tumbuah siangan di kuburan, aia mato mulai kurang. Ado kawan samo-samo aja di IAIN. Suaminyo dan suami istri pegawai, samo dosen. Dan meninggal suaminyo, suaminyo masih aktif. Sabulan papadah hampir satiok hari dalam sabulan tu statusnyo seperti urang putuih aso, inyo lo ka mati bantuaknyo kan. Kini, Pak, di awak lah cukup anak gadih lo fotonyo, Pak, kan. Lah barubah se statusnyo kan. Ha, iyo lah mancari nan baru lo, mungkin baik. Maka ado tu papadan ibu-ibu, sayangnyo urang ka awak ketika kito masih ada. Semua yang kito dapatkan tinggal untuk orang di belakang. Jadi, tugas sebagai ketua MUI Kabupaten Agam, minggu yang mulai yang silam pai ka Minas, kan. Di situ ado perantau urang Agam, IKLA, Ikatan Keluarga Luhak Agam. Ambo dan Bupati pergi, itu peresmian IKLA dan sekaligus pengajian, kan. Ado urang awak yang kayo sangaik di kota Minas tu, tanahnyo 60 hektar, kan. Kudo tangguang banyaknyo, sawitnyo banyak, kan. Di kano kutiko pangajian tu, masa pangajian, "Pak Haji, maningga Pak Haji ko, maningga Pak Haji. Sado nan ado kini ko, ha, itu untuak urang nan iduik." Kok lai lah oto awak, oto maha, dipagunokan di urang, maanta awak ka kuburan. Maanta awak ka kuburan. Ketika awak sampai masuak kuburan, sado nan ado di awak tu baliak pulang baliak. Yattabi'ul mayyitu, salah. Mairiangi urang mati ko tigo, duo baliak, ciek nan bakawan ka awak. A nan ka mangawani awak, itulah ibadah salat awak. Itulah ibadah zakat awak. A nan ado di awak, nan wak karajokan, itu mangawani awak. Samantaro nan duo lai baliak pulang baliak. Kan banyak ampak di awak, kalau apaknyo maningga, suaminyo maningga, ibu-ibu kadang-kadang kutiko urang rami tu ndak amuah pulang doh kan. Kadang-kadang ambo siko senyo mangawani suami ambo nyo. Ya kan? Baa kok mode tu nyo padusi ko dek urang rami kan. Cubolah keceknyo ambo siko senyo, ah, siko malah sorang, kami pulang ya. Alun jauah kai urang nyo lah bakapuro lo lari kan. Awak dikicuah kan. Ado kai sayang ka awak dah tu kan. Mungkin manangih nyo maliek awak masuak kubua. Mungkin nyo ibo atinyo takana dinyo basayang dinyo. Tapi ketika sudah dimasukkan, habis sudah. Karano memang, Bapak dan Ibu-ibu, ma indakum yanfad, wa ma indallahi baq. A nan ado di sisi awak secara berproses, karena fi'il mudhari berangsur-angsur, nyo akan ilang surang. A nan ado di awak kan ilang surang. Tapi sebaliknya, a nan ado di sisi Allah, amal kebajikan yang wak karajokan untuk esok, itulah nan ka mangawani awak nan salamo-lamonyo kan. Mudah-mudahan Bapak dan Ibu-ibu hadirin berbahagia, karena di pungguang wak ada tulisan yang tidak bisa dibaco. Ketika awak berumur 120 hari, ada ketentuan. Bilo awak lahia, bilo awak maningga, bara banyak rasaki, baa iduik awak, a karajo awak, siaik dan sakik, syaqiyun wa sa'id. Bara lamo iduik di dunia sudah ditentukan di Allah. Tingga awak manapek inyo lai kan. Apolai kini, ibu-ibu dan bapak, zaman kini banyak urang mati takaja kan. Ibu masih tadanga ado Ustaz Zulkifli yang ngaji di, banyak je jadwalnyo, Ustaz Kunang ni. Liau ngaji tiok Senin di Musala Padang Lua, ambo tiok Rabu kan. Kutiko ngaji Senin tu, ko meja di siko, duo baris, ka tagaknyo, ramah cako urang talalok se. Ah, kecek jamaah kan. Ah, kecek jamaah, "Eh, baa Ustaz?" Latiah ustaznyo. Lieknyo di jamaah lah lain bantuaknyo kan. Ha, tu dibawo di jamaah ka rumah sakik RC. Tibo di rumah sakik baru pareso, lah maningga kan. Ha, diliek di CCTV, di kawan, di musajik, di musala tu lah maningga kan. Bara banyak urang kini mati takaja, mautul fujaah. Ado apak-apak nggaleh di aua tu, ha. Nggaleh di aua tu. Nyo biasonyo bukaknyo kadai pagi, sudah bukak kadai, tibo karyawannyo pai ka musala, ka musajik, apo namonyo, yang dakek STKIP tu, ha, namo musajik, musajik Jihad apo tu? Ha, musajik nan dakek aua tu, muko aua tu. Sumbayangnyo situ. Sampai sekian rakaatnyo, baru nyo jam, sekian minit tu, jam, nyo baru baliak ka kadai kan. Lah lamo nampak, lah lamo ditunggu karyawannyo, ndak jo baliak-baliak doh. Karano tarnyato kutiko dilieknyo ka musajik, nampak dinyo bosnyo sadang sujuik, langsuang maningga kan. Diko ado amak-amak nan lalok, mati kami sumbayangkan langsuang. Ko ado nan lalok-lalok kini, lalunyo sudah tu, aniangnyo. Ha, awak sumbayang langsuang beko kan. Tapi alun ado nan lalok lai tu kan. Lah ado nan lalok, dah ado lai tu. Ko lai lalok labiah jagonyo kan. Ya, takuik mati. Baik, bapak dan ibu-ibu hadirin berbahagia. Iko risiko ngaji sudah Isya, yo, Buya Iqbal. Baik, itu yang pertama, ibu-ibu, ya, pak-pak, wak basamo, salingkuang atok di surau nangko, bajanji ka diri awak, jan pernah maninggalkan ibadah salat. Itu satu, ya. Ah, bariknyo di awak salat tu. Ndak ado bariknyo, ibu-ibu. Cuman dari dalamnyo kan. Azan urang, kalontuang, andak tibo peraturannyo, mik ko ndak dilarang kan. Masih mode kini ko juo. Kalontuang-tuang lai mode ko juo kan. Ya. Ha, ya. Antah ko lah dilarangnyo pakai toa, tu lah panganyo awak kan, tu kan. Tapi asa mode ko juo, tadanga di awak azan, tinggakan dulu. Andaikan ibu-ibu misalkan, orang azan, ibu-ibu ndak salat. Urang lah azan zuhur, 12.30, awak ndak salat doh. Duduak-duduak ajo. Tanyato jam 1 kurang 5 datang haid, awak lun salat lai doh. Bayangkan badoso gadang wak saat itu. Padohal awak seharusnyo sudah lakukan salat. Dek datang haid, ndak jadi wak salat doh. Padahal antaro jam 1, 12.30 sampai 1, wak bisa mangarjakan salat. Betapa besar dosa wak maninggalkan ibadah salat, kan. Bara banyak urang hari kini seperti itu. Kenapa ibu-ibu, bapak dan ibu-ibu, banyak ibu-ibu ko ketika dilihat di Nabi, banyak di narako pado apak-apak? Dua penyebabnyo nan gadang. Salah satunya adalah tidak pandai menjaga ibadah salat. Bara banyak ibu-ibu dan bapak baranti haidnyo jam 7 pagi. Jarang nampak di awak urang nan amuah mandi kutiko luhuanyo kan. Beko lah sumbayang luhua, sumbayang asa se, bamugarik se beko. Kadang-kadang lah subuah mambeko salat kan. Subuah, luhua, asa, mugarik, isa. Ampek wakatu salat tingga dinyo kan. Bara banyak lah ibu-ibu kini datang haid, alhamdulillah, perai saminggu, ya kan. Tibo waktu haid, goi, ndak sumbayang, alhamdulillah, perai sumbayang saminggu. Tapi tantu ndak urang siko, kan. Sanangnyo ndak salat, kan. Padohal bapak dan ibu-ibu, iko caro di awak mangecek jo Allah, kan. Baik, bapak dan ibu-ibu, tu pertama, mudah-mudahan ndak tadanga di awak lai doh urang pandang gadang. Kok ndak bisa awak berjamaah, masih ada ulama berpendapat bahwa jamaah itu tidak wajib. Maka awak pakailah minimal kulun talok di awak, misalkan ka surau basamo-samo mode nangko. Salat awak di ma bisa karajokan di awak. Tapi jangan sampai tidak salat. Dalam keadaan mana pun juga, maka jangan ditinggalkan. Bahkan dalam perang pun, salat wajib ditegakkan. Ako ndak talok di awak, apa alasan lagi yang bisa menuntut awak ke masjid ini? Menuntut awak beribadah. Karena urang yang ndak pernah ka surau, biasonyo ibu-ibu, inyo diantaan urang ka surau bisuak kan. Ya kan? Kan ado urang kadang-kadang tu, sajak musajik lah bangun ko, ha, sajak bilo men pintu surau batuka ko. Iyo nyo ndak mancogok-cogok ka surau tu batuka pintu surau kan. Lah, dia ndak pernah ka surau doh. Ha, beko lah ka mati diantaan urang ka surau kan. Ibu-ibu, anak gadih nan tak berjilbab, pilihannya dua. Diagiah jilbab duo kali di urang. Pertama ketika lahir, kaduo bisuak kutiko mati kan. Salamo ko ndak bajilbab, ditutuik di urang auratnyo ketika masuak, ketika diantaan ka kuburan kan. Maka dari tu jaga ibadah salat dahulu. Izinkan 10 minik lai ibu-ibu dih. Ha, baru awak salasai mangaji. Kito ambiak nan paling tinggi sajo, karano terbatas waktu. Karano lima tipologi umat Islam. Umat manusia secara umum memaknai salat dalam hidupnya. Yang paling rendah itu adalah orang tidak menegakkan salat. Paling tinggi adalah orang yang menjaga ibadah salat, kan. Wak baco dalam Quran duo kali kata Firdaus kito temukan. Ya. Dua kali kata Firdaus. Quran surat 18 Al-Kahfi, Quran surat 23 Al-Mu'minun. Ternyata, Bapak dan Ibu-ibu, dalam Quran surat Al-Mu'minun disebut oleh Allah, orang yang kan menjadi pewaris surga Firdaus adalah orang yang manjago ibadah salat. "Walladzina hum ala salawatihim yuhafidun." Urang yang nyo jago ibadah salatnyo. Nah, kini seperti apa awak menjaga ibadah salat? Nah, kita lihat penjelasan para mufassir dan para ulama. Minimal tigo nan awak jago, ha, supayo awak menjadi surga Firdaus tampek tingga awak bisuak, supayo awak menjadi orang paling berbahagia besok. Maka jago ibadah salat wak elok-elok. Ado tigo nan wak jago. Partamo, sabalun salat, duo, kutiko salat, katigo, sasudah salat. Nah, mudah-mudahan ko tabao di awak, bermakna di awak peringatan Isra dan Mi'raj. Partamo, sabalun salat, wak jago elok-elok. Bagaimana wak manjaga salat sabalun awak tibo waktu salat? Jago di awak wakatu elok-elok, jago segala ketentuan yang harus wak penuhi sabalun wak managakkan ibadah salat. Kalau awak nan lah tuo-tuo, nan lah agak payah manahan, apo, angin kan. Ha, kalau surau Ustaz Iqbal ko kan naik janjang, wah, samo je ko. Ado jamaah ambo di Cingkariang. Jadi, ketiko mangaji kan, karena kajian situ sekarang memaknai bacaan salat. Sudah setahun lebih kajiannyo, dua kali sebulan. Dan ketiko pembahasan tentang itu, agak caliak Ustaz. Jam 11.30 kami lah bauluak di rumah. Lah pai ka WC kami. Lah kami abihkan di WC. Lah salasai bauluak. Tapi kutiko naiak janjang ko, Ustaz, tiok janjang balapuik-lapuik main kantuiknyo. Ha, tu kewajiban Ustaz Iqbal tu. Ha, kalau model tu jamaah Pandan Gadang bisuak, dek pakai janjang ka ateh, wajib buek tampek uluak di ateh kan. Turun bauluak ka bawah baliak Ustaz. Naiak lo janjang, lapeh lo baliak balapuik-lapuik. Tu itu mangkarajo kami kasudahnyo ni. Ya kan? Karano kalau nan lah los kan lah payah. Ya, nan lah los payah. Cungko bawik ko, lah los kan. Ha, jadi malangkah meh, balapoh je, poh, poh, poh. Ya. Nan banyak galak pengalaman tu kan. Bapak dan ibu-ibu hadirin berbahagia, jago di awak ibadah salat. Bara banyak urang menyepelekan kutiko bauluak kan. Maaf kan agamo batulanjang. Kadang-kadang nyo pipis, lah bahabiskan pipis ko, tanyato tagaknyo kalua satetes lai kan. Kadang-kadang bapadian se, ah, panek baliak. Pai se bauluak lai kan. Miftahus salah at-tuhur. Kuncinyo salat itu tuhur, suci. Pambukaknyo salat tu adolah awak suci. Barasiah, salasai uluak awak. Bara banyak urang sampai kini indak pandai bauluak kan. Di Sungai Puang ngaji dulu lah, 10 tahun yang silam. Di kutiko pangajian fikih salat, babao nah jamaah laki-laki ko pai bauluak kan. Nyo bauluak juo nan MDA, ambo tagak se cangko guru MDA kan. Banyak nampak di ambo ibu-ibu dan bapak, apak-apak tak pandai bauluak kan. Kalau tibonyo masuak muko, made ko. Ha, masuak muko made ko. Ha. Banyak nan bauluak mode tu. Padohal nan muko tu, ibu-ibu, tampaik tumbuah rambuik, sampai tumbuah jenggot. Anak talingo kiri, sampai anak, tu muko tu, ibu-ibu kan. Malah banyak urang bauluak nan muko ko, nan madok ka muko kan. Ha, ko. Ako dikecek nan muko ko. Ha. Kutiko masuak tangan, kukaran ko. Balari amenyo ko. Apolagi ditabek, kalau basuah kaki, bacuek-cuekan aja kan. Nah. Masih banyak urang ndak pandai bauluak. Padahal sisi ujuang tu diingekkan di Nabi, "Wailul lil aqab." Asbighil wudu, wailul lil aqab. Samparonokan kalian bauluak. Cilakolah urang nan mangabaikan. Kalau boleh dimaknai, sisi-sisi suduik nan acok taicik di urang. Tibo di siko, tibo mato kaki, tibo di talingo, tibo siko. Acok taabaikan di urang. Maka, sabalum bauluak, sabalum awak salat, samparonokan uluak awak kan. Mako dari itu, ko sangat penting, karena betapa banyak orang mengabaikan iko. Kalaulah nyo ndak suci doh, ndak sah salatnyo doh. Maka jaga elok-elok, hafidhu alas salawat was salatil wusta. Nan awak jago tu ibadah salat mulai dari pelaksanaan sebelum menegakkan ibadah salat. Paliaro salat awak. Bukankah dalam riwayat ada seorang yang lakukan salat? Wahyu dari Allah ka Nabi, sahabat ko sikunyo dak kanai aia. Kecekan Nabi kanyo, "Eh, saliah siku mah tidak baru." "Oh iyo ya Rasul." Ulang wuduaknyo baliak, ulang wuduakmu baliak. Dan ulang salatmu lagi kan. Tu satu, Bapak dan Ibu-ibu, mudah-mudahan mulai hari kini, ndak baa awak baraja ka cucu awak kalau lah samparono ilimunyo. Aja nenek bauluak dih kan. Jan dikecek lo lah lamo nenek makan karak pado angko ah. Nah, tu iyo, kini nasi ndak bakarak, jo magic masak, ndak do pakai karak. Kalau jo amak-amak dulu pakai kayu, tu pakai karak sadoalahnyo. Tu iyo lah lamo makan karak kan. Anak-anak kini mah tantu karak dinyo, lai tantu kalian karak? Lai? Oh, lai. Sat ya. Maka itu, Bapak dan Ibu-ibu, sempurnakan wudu. Iko bahagian ketika awak melakukan salat, sempurnakan perasaan awak. Kini wak sabalum salat, a nan mangganggu salat, ibu-ibu dan bapak, ilangkan sadoalahnyo. Kalau mangganggu HP, matikan HP tu. Ya kan? Kalau mangganggu rasonyo, mangganggu rasonyo mamasak di dapua, matikan apinyo dulu. Jan ibu-ibu jago pagi-pagi, aia masak, kompor masak, nasi masak, aia masak, sadang lo mancucikan. Ah, tu sumbayang tahajud kutiko itu kan. Hati-hati awak, a nan mangganggu sabalum salat, jauhkan. Makonyo tambah kini kalau awak jadi imam, matikan HP kan. Kan ado ngecekan bid'ah tu kan. Ndak buliah, ndak ado suruah Nabi matian HP tu. Karano zaman Nabi lo ndak ado HP kan. Kalau ado HP, ado hadis HP tu kan. Den ndak ado HP kutiko itu kan. Mako dari itu, matikan HP sabalum nak mangarajokan salat. Karano ambo pernah danga di daerah ibu-ibu, ada pejabat yang luar biasa bagaknyo. Nyo, kutiko nyo nelepon ka bawahannyo, langsuang wajib diangkek. Kalau ndak, bisuak langsuang tibo surek baranti kan. Dinonjobkan kan. Sampai dalam salat pun tadanga di ambo, HP ko wajib diiduikkan. Di kalau nyo sadang salat, telepon atasan, "Maaf, Pak, sadang sumbayang, Pak." Sabagitu takuiknyo jo atasan kan. Malam jan cubo-cubo HP mati. Jam 2 malam harus rapek tibo kantua kan. Betapa takuiknyo manusia ka urang lain, tapi tidak takut kepada Allah. Di sado nan manjauahkan, nan mangganggu salat awak, jauahkan sadoalahnyo kan. Ya, kalau mangganggu anak raso awak salat, kabek gai dulu kan. Kalau raso ka jatuah, gai kabek dulu. Ya kan? Nah, nan kiro-kiro manggaduah sabalun salat, jauhkan. Itu maknanyo ibadah wak jadi sempurna. Wak jago elok-elok. Karano awak ka mangecek jo Allah. Bukankah Ali bin Abi Thalib ketika melakukan salat, manggigianyo sakuik tu, manggigianyo. Kenapa manggigia engkau, wahai Ali? Bukankah saya bertemu dengan Raja, Maha Raja di atas raja? Awak basobok sajo, urang nan di ateh awak, baatur caro awak bapakaian, basiapkan sadoalahnyo. Kanapa kadang-kadang kutiko malakukan ibadah salat, baju lalok jo bapakai sumbayang subuah kan? Bara banyak urang kadang-kadang baju lalok jo, itu babao sumbayang subuah kan. Kadang-kadang sulik mambedakan nan ma urang, nan ma nan. Maka dari tu, jago elok-elok ibadah awak. Cari pakaian yang terbaik kan. Jan baju-baju nan lah cabiak-cabiak tu nan bao ka surau kan. Baju bisa bali sakali sabulan, tapi mukena lah barubah warna itam putiah itu juo pakai ka surau kan. Ya kan? Kadang-kadang siko ko lah itam sadoalahnyo. Ha. Mukenanyo ko. Itu jo nan mambao. Tapi baa mangko talok diok bali baju sakali sabulan, sakali 6 bulan. Samantaro kadang-kadang mukena ndak tabali-bali diok. Zalim awak ka diri awak, samantaro itu nan jaleh ka awak bao. Nan kaduo, katika malakukan ibadah salat, kuak jago elok-elok ibu-ibu dan bapak. Aktifkan tiga anggota tubuh awak pada saat yang sama. A nan awak baco, itu pangana awak, itu nan awak hayati. Jadi, nan awak baco, itu nan takana di awak, itu lo nan kito hayati kan. Kalau itu awak karajokan aktif tiga anggota tubuh awak dalam salat, secara otomatis pangana awak ka Allah surang sajo kan. Kan kadang-kadang kalau panjang ayat imam, kadang-kadang awak kan maetong galeh ke kadang-kadang kan. Ha, kan. Bakwan tadi buek di anu, bara kan tangguh. Lah posia, lah bukak lah nyo gati ko, Allahu Akbarnyo. Ha, beko salam, capek mi urang sudah sumbayang. Tu iyo, awak maetong galeh tu capek dah terus. Tapi cok ikuti imam, a nan nyo baco. Ndak tahu ado ustaz, danga sajo kan. Makonyo kadang-kadang amak-amak yang, apak-apak yang salatnyo tu barek dinyo ngarajokan salat, apolagi tarawih, kadang-kadang ndak salat men nan berjamaah, lalok pun berjamaah kan. Allahu Akbar. Tu sanda ka kawan. Ha, tu ka kawan rukuak, rukuak lo. Ha. Ko tagak baliak, saling basanda lo baliak kan. Tu namonyo salat berjamaah dan lalok berjamaah. Ha, maka dari tu bapak dan ibu nikmati ketika salat kan. A nan maambek sabalum salat, jago elok-elok dari situ. Ketika awak salat, bayangkan awak mangecek jo Allah kan. Awak sabuik komunikasi, maka tingkatan orang yang ingin mendapatkan khusyuk dalam salat nan paling randah itu tafahum. Nyo tahu nyo, nyo pahami nan nyo baco dalam salat. Do jamaah musuruahkan kutiko salat. Ndak usah tafahum dulu, ngarati, pandai nyo baco bacaan salat. Nyo suruah nyo baco bacaan salat, cubo baco nyo bacaan salat. Nah, baconyo, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ana minal musyrikin." Katiko, "La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal musyrikin." Ha, wa ana minal musyrikin. Lalu mukecekan, aco ulang sakali lai nyak, kapiciangan mato, mungkin gek grogi jo awak. Mode tu jo nyo bacokan. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ana minal musyrikin." Salah kalimat itu. Salah, ya. Ha, tu. Ha, ndak mode tu doh. Madok nyak ka dindiang, anggap urang ndak ado. Ha, tu kan. Ha, anggap surang ndak ado, nyak surang sadang salat. Lah tuo 60 tahun kateh. Baco baliak. Ibaconyo baliak. Kabira walhamdulillah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ana minal musyrikin. Bayangkan satuo tu nyo salat, jangankan mamahami bacaan salat, bacoan se salah kan. A nan ka dibao bisuak madok Allah. A nan ka dibao. Kok tahajud awak antah lah baa nyo ko ha. Sadakah awak saketeknyo. Puaso awak antah bara ni lai. Haji awak ko iyo kayo awak lai lah kan. Ko zakaik awak antah baa lah nyo ko ha. Samantaro ibadah salat lungga lo kan. Maka dari itu, bapak dan ibu-ibu, agaknyo kajian rutin sederhana se ngaji tu. A kaji awak, minta Buya Iqbal maaja, a kaji awak mamahami bacaan salat. Alah tu kan. Ciek se kaji awak. Beko kapan paralu, kapan paralu, awak nan tuo-tuo se. Nan saumua se awak kumpua, awak sadonyo nan saumuran. Di Sungai Pua ado penelitian mahasiswa ambo kini sadang jalan, ado sebuah musajik yang kayak sikolah, pakai absen, tigo kali seminggu sikolahnyo, dan pakai silabus kurikulum lo nyo. Iyo, bacaan salat tu dan bacaan Quran, duo tu, iyo. Dan ada 30 berapa? 30, 25, 30 orang anak muridnyo. 60 tahun ka ateh anak murid, untuak tuo se. Bakumpua awak ko di hari tertentu, ko hari Kamih, ko hari Ahad misalkan. Kumpua awak, manga awak baraja bacoan salat kan. Ciek tu se lah jadi kan. Tapahami di awak sajak takbir sampai salam. Praktekkan dalam iduik awak, luar biasa tu. Ambo raso kalau iko bermakna awak dalam memaknai ibadah Isra, memaknai Isra dan Mi'raj. Bermakna ibadah awak. Ndak usah awak, ndak usah bawa cucu awak. Kalau tahu cucu, kalau bawa cucu, beko bukaknyo cuki awak kan. Andia nek kironyo ya. Ndak pandai nek sumbayang. Andia lo pado ambo kiro malu awak kan. Cari awak nan saumua, nan tuo-tuo miang, buek kelas tersendiri. Kan banyak tu mahasiswa, siapa tu? Yang banyak yang sarjana kan, minta liau untuk maaja awak. Baraja awak elok, buka diri awak. Ndak mando sa awak malu-malu kan. Baco surang-surang tagak congko anak MDA, baa rukuaknyo, baa sujuiknyo, sempurnanyo ngarajokan salat, lalu maknai itu dan bawa dalam salat awak. Mudah-mudahan wak jago ibadah salat. Katigo, ibu-ibu, a nan mesti wak jago adalah wak jago sasudah salat. Apa makna ibadah salat? Kalau wak kumpulkan kalimat salat dalam Quran, ada dua modelnya. Ketika perintah salat selalu diperintah diawali dengan aqimu dan kalimat yang semakna dengan itu. Tapi ketika Allah berbicara tentang hukuman, hilang aqimunya itu. Fawailun lil musallin. Ya, tidak disebut fawailun li muqimis salat, tidak kan. Tapi fawailun lil musallin. Ya, Allah sebutkan bahwa innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dzikri. Maka dari itu, makna menegakkan salat adalah tegakkan salat. Sasudah wak salat, a nan kito lakukan dalam salat, wak bawo kalua salat. Kalaulah dalam salat wak tutup aurat, di lua salat bawo itu, tu maknanya kata Al-Qurtubi. Ketika awak salat, awak jago lisan awak, di lua salat wak karajokan itu. Ketika dalam salat, pandangan wak jago, di lua salat wak bawo itu. Berarti tagak salat dalam hidup awak. Bila mana iko wak amalkan dalam hidup awak, ndak ragu gai wak mati tu kan. Ndak ragu gai awak doh. Kok bilonyo Allah wak baliak, lah cukuik modal awak. Mudah-mudahan bapak dan ibu-ibu, ketika awak baliak bisuak, awak ndak ingin baliak ka dunia ko. Manga awak ka dunia ko? Kano kamari wak singgah sabanta cuman. Maka dari itu, mari wak lakukan iko, wak paliharo elok-elok, wak jauahi model orang yang mengabaikan salat. Biarlah ada orang kafir yang ndak mengerjakan salat. Sabananyo ibu-ibu, basyukur awak lai urang kafir kan. Kalau ndak ado urang kafir, ibu-ibu, sia lo ka pauni narako kan. Syukur awak sabananyo. Kalau ndak ado urang kafir di dunia ko doh, tu kosong narako kan. Kana lo gunonyo narako kan. Jadi, kok nampak di urang kafir, "Alhamdulillah, kalian sudah mewakili kami di neraka. Kami, biarlah kami di sarugo. Kalian senang-senanglah, marasailah kalian, senang-senanglah di dunia. Bisuak kalian rasokan azab yang luar biasa." Jan ibo lo awak kini urang kafir bagak sangaik di dunia. Memang iko iduiknyo. Ad-dunya sijnun lil, dunia ko pinjaro bagi urang baiman. Wa jannatul, dan sarugo bagi urang kafir kan. Di ko nampak dunia ko, ibu-ibu, negara, 200 negara di dunia, menurut para ilmuwan dibagi tigo kelompok. Ado negara berkembang, ada negara maju, ada negara terkebelakang. Negara terkebelakang pada umumnya negara yang banyak penduduknya Islam. Negara maju umumnya negara yang bukan penduduknya beragama Islam. Negara berkembang seimbang. Kenapa kok negara terkebelakang tu urang Islam? Ya, karena dunia ko di awak pinjaro. Sedangkan bagi orang kafir, mereka adalah disarugokan. Dia ado urang kapia, karano panduduak dunia kini lebih kurang 8 miliar urang. Tahu ibu-ibu, samiliar tu bara nolnyo se? Bara nolnyo? Samiliar tu. Ha, nol se ndak tahu tu kan. Ha, jan kan pitihnyo, samiliar bara nolnyo? Sambilan kan. Jadi samiliar tu 1.000 juta kan. Ado sajuta, 1.000 kali. Tu samiliar baru tu. Bara urang nan iduik kini? 8 miliar urang kan. Urang sadoalahnyo tu kan. Dari 8 miliar tu, konon kabanyo hanya 1,7 miliar nan baagamo Islam. Tamasuak Syiah dalamnya. Tamasuak aliran sesat. Dan labiahnyo ibu-ibu dan bapak, kapia tagang sadoalahnyo. Dan kasadoalahnyo tu pauni narako kan. Dan kekal dalam narako kan. Mako dari itu, ketika banyak urang kapia ari kini, basyukur awak lai urang mewakili manusia dalam narako kan. Kalau ndak, panuah amek lo sarugo kan. Nah, bialah awak bisuak basanang-sanang di sarugo, jaga ibadah salat sebelum, sedang, dan sesudah. Jauahi dek awak karakter manusia paling jelek, yaitu meninggalkan ibadah salat. Alah tu yo, alhamdulillah, sanang ambo mangaji, ndak ado takantuak walaupun dari tangah malam kan. Alhamdulillah. Karano kalau ado nan lalok, kok mati kami sumbayang kan. Ha, tu ditakuik lalok, dek takuik mati kan. Alhamdulillah, lai sumangaik awak 1,5 jam ambo mangaji. Mudah-mudahan ndak jenuh ibu-ibu di masonyo, diundang lo ambo mari baliak, tibo lo ambo, insya Allah kan. Benarnyo memang, ya, kecek Ustaz Ilham tadi, karena Buya Iqbal tadi, dek tugas ko ciek jo duo, ibu-ibu. Kadang-kadang mamisahan ari nan sulik kan. Tapi memang alhamdulillah, telah bajanji, dan alhamdulillah tibo ambo di siko pagi kini. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ndak usah batanyo ibu-ibu, lai di tu amal kami yang tu. Ha, ndak usah batanyo dan amalkan di awak itu, pakai dalam hidup awak. Mudah-mudahan berkah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.